Going to aquarium to it hak dan planted tank kasih ang karon so ito na I sanghat to aquarium to it hak yanin I sangha kan ti nem na chan pakat chut ateng ki file lu tu ka sil kan tum thina atlang pui thuin I aqua soil enge plants tonan bika aqua soil kan man hi chuanin kan set up ni atangin ni tina tui hi 40% mo 50% vel hi kar khat chung thla kila chuan akar ni na ni khat dai danang ze li tikhanin kal ze langa chuanin kar thum vel tling chuanin I kar khata voi ni chuan adot le tang thakhat vel tling nuwa chuanin I kar khata voi khat 50% tang top atha kha pelo ke chu tlang puin 30 vel hi ka thla ka I plants atama wang hianin I filter may baka hianin plants so hianin tuipo hi an filter a I mase I thil pakhat chu I serious stone an tia chung chu I aquascape na tan bika I think ania lungan manang thin kha ni ta chu chu I tuna takhian ka tui hi a pH hi 6.8 atanga 7 in kar vel ani mase hemi lung ka man atang hianin a pH hi 7.2 atanga 7.6 ten asanga chung chuanin tiang lung man hi chuanin atlang pui tuin tui hi thlangun bek nga ya chan chu a pH kha engting ania adanga wang khanin amain eta hianin elo plants asen rong enge min kha ka se to lo khami kha kamanga a pH a sang lu tu ka wangin a melt zela kha engting ania a troi zela khami wang khanin ka trim top up tank danga heng lung ka man lo na hianin ka da chuanin I tui thak hianin I CO2 kan pelu to ni chuan off kher hi ngai lawa chuan I tui thak lai hi ateng maintain hun lai takan ta a trim nga yang a hnim sang lu to kang te kha kata I plant non le te kha tun hi ti hun lai takania chuanin a glass algae te hi I scrape fai te blade te kan se hianin ti fa hi poi lawa I hul ziana blade kon a man theya chuanin plants a algae tam chuanin I khami a hna kha ka thi poi me lawa I kat khanin enge I a hna thar kha ron to rang zo ka a hlui algae ina pate gina abum kha kan dareng chuanin adanga ti khanin ain kai punga chumi chu trim khanin I han tan chung khanin athar hi aron to rangin aron to chak boka chuan abak chu filter hi I ke chu thla thum thani a voi khatek ka sil chau thina filter hi silngun nu tu ngai lo ani I atui phua kha at engting enya amon chong lo chuanin I a filter hi chu silangai lowa chuan a filter sil re re hianin I tui her hona timela tap water tui connection tuya sil hi thalawa I engting enya a tui hi lak chhuwa phota aquarium tuya sil le khanin I a bacteria ho kha an thi lo pha chuan I filter hi tsan than oma I hang on back filter a hnunga te han tarang chi te a chhunga filter o han dang chi te chuan heta ka manang canister heta hnuaya bucket ang deuh khang omang chi te tsan than oma I a filter khalen pole silngun kha ngai lowa ate chuanin silngun ngai a mai ro chu filter hi fai dewa sil lo turania I bal nek poi a poi chuang lawa atuya fi ma boina om lo chuan mase I aquarium tuyen an nuta I
ตุยทักปัวอันนู้นตันนู้นจวนนินอะฟิลตระแบคทีเรียค่ะอันเต็มตีนั่นเนี่ยเขามีวางคานินฟิลตร์ฮีไฟตะก็สิลง่ายเลยว่าสิลเซลค่ะอันนี้ไหม